Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cümleten selam aleyküm. Hoş geldiniz. Cuma beyramlarınız cümleten mübarek olsun. Sayğılı, hürmetli, pek aziz musulman qardeşlerimiz ve vatandaşlarımız, bugünki cuma, bugünki cuma namazınıñ vaazı Cumanıñ, cuma künüñ ve cuma namazınıñ faziletiniñ haqqında olacaq. Bu cuma künü ne cuma künü ekendir? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı ki, Cuma, bütün künleriniñ efendisidir, bütün künleriniñ padişahıdır cuma künü. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde şöyle buyura, Ya eyyühellezîne âmenû, Ey iman etkenler, ey iman ile müşerref olğan musulmanlar, bizge böyle obraşeniye ete, nasıl rusça aytsam, bizge böyle ilân ete, İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati, Cuma künü cuma içün nida etildiginde, yani ezan oqulğanda, Fes'au ilâ zikrillâh, Allah'ın zikir etmege qoşun, acele etin, aşıqın. Tez-tez Allahu Tealânı zikir etmek içün tez-tez camige ketmege areket etin. Soñ devam ete, Vezerul bey' ve bütün işleriñizniñ, alış-verişleriñizniñ ne olsa olsun, istegen stroykada çalışqan, yani inşaatta çalışqan o inşaatını bıraqsın, magazinde çalışqan o bütün magazindeki işini bıraqsın, bütün ne yapsa musulman olğan, men musulmanım degen adam, cuma namazını qılmaq onıñ üzerine farzdır. Cuma namazsız öyle bir musulman olmaz. Peyğamberimiz buyurdı, Üç kere peş-peşinden cuma namazını bir sebepsiz, hastalıqsız, iç bir şey yoq, her şey yahşı ve böyle yahşı halinde üç kere peş-peşine cumanı böyle keçirse, qaçırsa, Sebepsiz. O adam munafıqlar arasına yazılır. Peyğamberimiz böyle buyurdı. Yani ne demek istey Peyğamberimiz? Cuma namazını qaçırmağa, cuma namazını terk etmege o qadar büyük günah, o qadar yaramay şey. Amma onıñ sevabı da çoq büyük. Çünki çoq, çoq taraftan sünnet de, farz da. Meselâ, cemaatle namaz qılmaq. Cemaatle namaz qılğan adam, meselâ, bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz şöyle buyurdı, Men sallas-salavatil hamse, kim beş vaqıt namazını qılsa, me'al cemaati, cemaat ile qılsa, felehu hamsu, hamsatu şey, eşya'e, onıñ içün beş tane hayırlı şey vardır, beş tane yahşı şey vardır. Bir. El-evvelu, birincisi, Lâ yusibu faqrun fid-dünya, dünyada iken onıñ, onı faqırlıq kelmez, ona fakirlik kelmez, fuqara olmaz dünyada iken. Eger adam her zaman beş vaqıt namazını cemaatle qılsa. Ve-sâni, ekincisi, Yerfe'ullahu Teâlâ anhu azâbel qabri, Allahu Teâlâ onıñ üzerinden ölümden soñraki azabı qabir, eger günahları varsa, azabı qabir azabını üzünden alacaqtır. Yani qabirde azap çekmeycektir. Qabirde raat olacaqtır. Soñra, Ve-sâlisu, üçüncisi, Yu'ti kitâbehu biyemînihi, Qıyamet kününde onıñ amel defterini sağ tarafından berecekler. Yani, ne demek, bilesiz, iki amel defterimiz bar. Birisinde hayırlı işler yazıla, birisinde yaramay günahlarımız yazıla, hatalarımız yazıla. Eger qıyamet kününde adamnıñ sol tarafından kitap berilse, demek adam bağışlanmadı, Allah saqlasın, Allah bizni bundan saqlasın, cehennem, cehennem. Eger sağ tarafından musulman bir kitap alsa, amel defterini, cennetke. İnşallah Allahu Teala bizni qıyamet künde kitaplarımıznı sağ taraftan alğan musulmanlardan eylesin. Soñ, Ve'r-rabi'u yemurru alas-sırati kel-berqil hatifi. Sırat köpründen şimşek kibi keçecek. Şimşek ne demek? Molniya. Qolay, yıldırım. Yıldırım kibi tez keçecek. Qolay-qolay keçecek. Vel-hamisu yudhilullahu teala'l cennete bila hisabin ve la azabin. Allahu Teala onı cennetke hesapsız, azapsız cennetke onı kirgizecek. Bu kimler içün? Beş vaqıt namaznı cemaat ile beraber qılsa. Amma şimdi biz ne qonuşam, bu hadis-i şerif ne añlata? Cemaatle namaznı qılmanıñ faziletleri. Şimdi cuma namazğa qaytayıq. Hazreti Cabir radiyallahu anh hazretleri Rasulü sallallahu aleyhi ve sellemden şöyle bir şöyle bir rivayet bizge rivayet ete. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Adem oğulları! Ölmeden önce tövbe eyleyin, Haq Subhanehu ve Teala Hazretleri, yani Allahu Teala Celle Celaluhu, qıyamette qadar, qıyametke qadar siziñ üzerine cuma namazı farz etken. Her kim cumanı terk etse, ben hayatta eken ve menden soñra Allahu Teala onıñ ömrüne, malına, hatta tövbe eylese bile bereket bermez, dep buyurdı Peyğamberimiz. Yani Peyğamberimiz ne ayttı? Ey insanlar, ey musulmanlar, ölmeden önce, yani bu dünyanı terk etmeden önce, bu dünyadan çıqmadan önce tövbe etiñ. Allahu Teala da Quran-ı Kerimde ne buyura bizge? Nasr suresinde, İnnehu kâne tevvâba. Muhaqqaq ki, O, tevbelerini qabul etken. Yani tövbe, musulman bir tövbe etse, Allahu Teala qabul eter. Şimdi Musa aleyhisselam Allahu Teala'dan Allahu Teala'nen laf ete. Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselâm Allahu Tealâğa soradı, Ya Rabbim, eñ günah, eñ günahlı insan kim, kim bu dünyada, eñ çoq günah qazanğan, şimdi bizim zamanımızda, yani Musa aleyhisselâm, Musa aleyhisselâmıñ zamanında eñ çoq günah qazanğan kim adam? dedi. Allahu Tealâ dedi, Bar, ana o bazarğa, anda bir dane adam Balasınen beraber balasını elinden tutıp bazarda yüre. İşte o adam eñ günahkâr adam, dedi. Musa aleyhisselâm bir baqtı, bardı, kerçekten kördi, bir adam anda balasını elinden tutıp yüre bazarda. Soñ bir vaqıt keçti, Musa aleyhisselâm kene, Ya Rabbi, ya eñ günahsız adam, eñ temiz adam kim? dedi, sordı. Allahu Teala da dey, Kene de bar bazarğa, anda bir dane adam balasını elinden alıp yüre, işte o adam eñ günahsız adam, dedi. Musa aleyhisselam baqtı, ketti bazarğa, baqsa, kene aynı adam. Allah, Allah, dey. Nasıl dey, em de günahkâr, em de günahsız, añlamay Musa aleyhisselam şimdi. Soñ Allahu Tealağa soray, Ya Rabbi, ya bunıñ hikmeti nedir? Sen bir dane adamnı em de günahsız ayttıñ, em de günahkâr ayttıñ bizge, dey. Allahu Teala dey, Sen onı birinci kere körgenden soñ, ekinci kere soramadan evel o adam bardı, deñizniñ yanında balasınen oturıp laf ete edi. Ve deñizniñ yanında, mına bilem bilesiz, e? De, deñiz balaban bir suv yer, çoq suv. Şimdi bala babasından soray, Ya, babaçığım, dey, bu dünyada eñ çoq şey ne bar, dey. Vay da, oğlum, dey, bu deñiz eñ er şeyden çoqtır, okean. Bu er şeyden çoq, eñ çoq anda suv bar, dey. Ya, dey, o suvdan daa çoq bir şey barmı, dey. E, dey, o suvdan daa çoq onıñ qumu, deñizdeki qumu, o suvdan daa çoqtır, dey. Ya, dey, ya seniñ. Ya bu qumdan daa bir çoq şey varmı, daa çoq şey? O adam baqtı balağa, dey, Ey, oğlum, menim günahlarım bu topraqlardan daa çoq, dey. Soñ dedi, Ya seniñ günahlarıñdan daa çoq, daa büyük bir şey barmı? dey. O adam baqtı balasına, Menim günahlarımdan daa büyük Allahnıñ rahmetidir, dey. Allahğa ne qadar büyük, ne qadar dağlar kibi günah olsa da, ona, ona, onı af etmek pek qolay. Amma tövbe etmek kerek. Yani, ve Allahu Teala Musa aleyhisselâma şöyle cevap berdi, Men bu laflarnı bu adamdan işitkenden soñ, onı pek accıdım, pek bu laflar, o laflarını pek begendim ve onı bağışladım, dedi. Onıñ içün o, ondan soñ ikinci sere körgende, o eñ temiz adam oldı, dey. Yani añlaysız, e, Allahu Taalânıñ rahmeti bol-bol. Müslümanlar içün Allahu Taalânıñ rahmeti pek bol. Ne kerek bizden, elimizden? Ellerimizni açıp, Ya Rabbim, benim günahlarımı affet, hata yaptım, günah işledim, nefse uydım, şeytana uydım. Ya Rabbim, günahlarımı affet ve maña başqa günah işlettirme, dep, çoq-çoq tövbe etmek kerekmiz. Biz tövbe etmek muhtacmız. Nasıl aşamağa, içmege, nefes almağa, hava kerek de bizge ava, e, nefes almağa, nasıl bunlar bizge ihtiyacımız bar, tövbe etmek de bizge daa çoq ihtiyacımız bar. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ne buyura? Şöyle hadis-i şerifniñ mealini aytayım, yani tercümesini. Vallahi, billahi, men künde yuz kere, hatta yuz kereden daa çoq tövbe etem. Yani Peyğamberimiz o qadar temiz, Allah'ın habibidir, Allah'ın eñ sevgili quludır. Allahu Teala bütün o temizdir. Allahu Teala bütün günahlardan onı saqladı. Temiz, eñ temiz, dünyada eñ temiz, yani desem, eñ idealnıy adam Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemdir. Doğru da? Eger o qadar temiz adam, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem men künde yuz kere tövbe etem dese, ya biz ne yapmaq kerekmiz olmasa? Bizimizni özümizni düşünsek, Allah saqlasın, Allahnıñ rahmetine ümüt etemiz. Doğru da, başqa bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ne buyurdı? El-mu'minu beynel havfi ve'r-ricai. El-mu'minu beynel havfi ve'r-racai. Yani, mümin qorqu ve ümüt arasında. Ne demek? Mümin qorqu ve ümit arasında. Yani mümin Allahtan qorqa, ya menim günahlarım bar dey, men bunıñ hesabını naz berecem dep qorqa, ekinci taraftan, ya Allahnıñ rahmeti büyük, inşallah meni af eder dep, ikisiniñ arasında. Haq musulman böyle düşünmek kerek. Allahu Teala buyurda ki, kim özünden çoq emin olsa, ya ahiret kününde meni Allahu Teala bağışlar, bir şeyden, bir şeyden baqmayım, ne bileyim, özünden nasıl aytayım, añlaşılsın dep, pek uverin olsa özünde, Allahu Teala ayta, men onı ahiret kününde qorqutacam, pek büyük qorqu ile qorqutacam. Onıñ içün biz Bu dünyada özümizniñ günahkâr olğanımıznı qabul etmek kerekmiz. Ne içün degende, bu bizim içün daa çoq tövbe etmek içün vesile olur. Daa çoq tövbe, Allağa sığınmaq içün, pişman olmaq içün vesile olur. Aqıllı musulman ne demek aqıllı musulman? Aqıllı musulman demek, bir işni yapqanda, bir amelini işlegende hemen tüşünecek, Ya bunı men ahirette bu işini yapsam, ahiret kününde Allahu Tealânıñ cevabını nasıl berecem, dep tüşünecek. Allahu Tealânıñ qarşında bunıñ qarşısını ne alacam, Allahu Tealâ buna qarşılıq mana ne berecek, dep tüşünecek. Aqıllı musulman böyle tüşünecek. Onıñ içün bütün işlerimizniñ, hepimiz musulmanız, hepimiz insanız ve hepimiz musulmanız, elhamdülilâ, bu dünyağa musulman olıp keldik ve musulman olıp yaşamağa devam etemiz. Allahu Teala bizni bu musulmanlığımıznı ölümimizge qadar devam ettirsin ve canımıznı musulman olaraq alsın. Hepimiz bilemiz, e, insanmız. Her şeyin, her canlınıñ, canlınıñ bir ölümi bardır. Her yañı, yañı şeyler er vaqıt bir vaqıt eski ola, doğrumı? Yaşağanlar. Er vaqıt bir er kesniñ bir eceli bardır. Şimdi mına bilen baqsaq, ya men şimdi daa yaşım, azçıq çalışayım da, para toplayım da, soñ azçıq qartaysam, namaznı qıla bererim. Pek yañlış, pek yañlış, pek yañlış şeydir bu. Şeytan aldata, nefis aldatması bu. İnsan yaş olğanda namaznı qılamay, men ayta, qart olğanda namaznı qılayım. Ya qart olsañ, soñ bir hastalıq çıqa, dos-doğru namazda oturıp olamaysıñ, bilmeyim, daa dualarnı ezber ezberlep olamaysıñ, meselâ, menim bitam bar, oña dua ezberletem, ezberletem, ya bir ay bir dua, bir tane duanı ezberledi. Almay, çünki qart adam. Doğru da? Amma şimdi yaşlıq olğanda e, yapmadı, şimdi qartlıqta da endi yapıp olamay. Şimdi oldumı bu iş? Olmadı. Bu, men qart olsam soñ yaparım, böyle, onıñ içün biz balalarımıznı alıştırmaq kerekmiz. Nasıl alıştırmaq kerekmiz ibadetke? Küçüklikten, cuma namazdan, iç olmasa cuma balamıznı elimizden tutıp, Yür, balam, bugün cuma künü, bugün musulmanlarnıñ beyramıdır, dep, elinden tutıp, naberge camige ketirip, musulmana, musulmanlar arasında, mına körsün, secde nasıl yapıla, namaz nasıl qılına, onı körsün, dep ögretmek kerek. Peyğamberimiz, daa cuma namazınıñ haqqında daa devam eteyik. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir kün ashab-ı kiramı bilen toplap, olarnen laf ete. Şimdi şöyle buyura. Qıyamet kününde Azrail aleyhisselâm bir yüksek bir töpege çıqıp musulmanlarğa sesleycek. Ve şöyle diyecek, Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti! Allahu Teala sizge selam eder ve sizge cennetin ve cennetin nimetlerini sizge söz bere, verecegini söz bere. Şimdi ashab-ı kiram sevindi, amma ashab-ı kiram sora, Ya Resulallah, bu müjde, bu bu güzel haber almaq içün bu kimin nasıl nasıl bir musulman olmaq kerek, bu nasıl musulmanların bir hediyesidir, bu nasıl musulmanlarğa aytılacaqtır, yani bu kimler içün? Dedi, böyle bir mertebege erişken, çıqqan Şu kişidir, şu adamdır, halqqa selâm bergen ve aş yedirgen, halqqa selâm berip ve onularğa aş aşattırğan, tatlı, güzel söz aytqan ve halq yuqlağanda o namaz qılğan adam. Ve o 400 şehidin namazını qılğan adam, benim bütün ümmetimi evge davet etip aşatqan adam ve cuma gecesini, hatta cuma künü Quran-ı Kerimni hatim etken adamdır. Bu sevabını qazanacaq, böyle bir mertebege çıqacaq. Amma Muaz bin Cebel radiyallahu anh ayaqqa turdı, Ya Rasulallah, ya bunlarnıñ kim, kimniñ yapmağa küçü yeter, dey. Ya bunı nasıl yapayıq, bu insan qolay-qolay, qolayca yapacaq bir iş degildir bu. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, mübarek bir tebessüm etti, lağına bilen küldi ve cevap bere. Her kim cuma künü yedi kişige selâm berse, bütün müslümanlarğa selâm bergen kibi sevap qazanır. Cuma künü bir müslümanğa nasılsıñ dep sorasa, hatırını sorasa, yani, bütün halqqa, bütün müslümanlarğa tatlı söz aytqan kibi sevap qazanır. Her kim. Cuma gecesi yatsı namazını cemaatnen qılsa, halq yuqlağanda namaz qılğan kibi sevap qazanır. Yani teheccüd namaz qılğan kibi de, yani sevap qazanır, yatsı namazınıñ sevabını zaten qazanır, öyle de qazanır, amma üstüne de daa böyle sevap qazanır. Yani teheccüd namazını turıp, er kes yuqlağanda teheccüd namazını qılğan kibi sevap qazanır. Yani ne qadar büyük bir iş, er kes gece yuqlay, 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 er kes yattı, bir şeyni tüşünmey, amma adam gece bir uyandı, abdestini aldı, Allahu Tealânı zikr etmek içün kirdi bir odasına, eki rekat namaz qıldı, dua etti. Ne qadar güzel şey bu! Soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem daa devam ete, bu aytqan şeylerni açıqlana, bu nasıl yapılır. Her kim cuma künü öz balalarına, öz doğmuş balalarına bir dane şeker, bir dane, bilmeyim, konfet, bir dane bir tatlı şey ya da bir podarok etse, bütün Müslümanlarnı evde toplap aşatqan kibi sevap qazanır. Yani mında da başqa işaret bar. Bu sevap bar, amma daa Peyğamberimiz nege işaret ete? Yani öz balalarıñızğa hediye etseñiz. Bu ne demek? Yani balalıqtan, öz balalarımıznıñ balalıqtan cuma namazına ögretmek. Cuma namazı beyramdır dep oğlum konfet bermez, soñ bala alışacaq. Ya bugün cuma da, Bugün beyramdır, bir babamız bana bana bir şey berdi, anam bana bir şey berdi, bugün cuma, demek, bu cuma büyük bir şeydir. Öyle bala yufaçıqlığından öyle ögrenip alışacaq, doğrumı? Yani böyle şeylerni yapmaq kerekmiz. Balalarımıznı böyle, soñ balalarımız azçıq daa össün, azçıq daa össün, soñ ögretermiz, şimdi añlamaz dese, soñ ösip, ösip kete, soñ, e, baba, toqta, men istemeyim şimdi der. A, bitti, keçti, qaçtı, poyezd uyehal. Balalarımıznı yuvaçıqlıqtan alıştırmaq kerekmiz. Balalarımıznı eger şimdiden ögretmesek, qıyamet kününde eki eli, dört parmağı bizim yaqamızda turacaq, Baba, sen meni neçün ögretmediñ, dinimizge neçün ögretmediñ? Sen bana bu İslâmı neçün ögretmediñ? Seniñ yüzünden men şimdi namazı da bilmedim. Namazı ögretmediñ, Quranı ögretmediñ. Men Allahu Tealânıñ yanında nasıl hesabını verecem? Böyle, böyle şey aytacaq balalarımız bizge. Onıñ içün, ha, bizim zanam, baqsaq, bizim mübarek qartbabalarımız, şimdi baqamız, çoq zor zamanlarda, çoq ağır zamanlarda yaşadılar. Ya, ne bileyim, medrese degen şey, Men bilmeyim, daa bir şeyler, öyle imkânlar yoq edi, amma şimdi, şükür, Allağa şükür, Qırımda er yıl bir dane medrese açıla. Balanı ketirip anda oqutmaq, ana-baba tarafından eñ büyük hediyedir bu dünyada bala içün. Bu dünyada öz balañız içün men yahşılıq, eñ yahşı şey yapmaq isteyim dese, balasına namaz, Quran, sünnet ögretsin. Peyğamberimiz ne buyurdı? İnsan vefat etkende, bir musulman vefat etkende, amel defteri qapala. Doğrumı? Amma üç türlü musulmannıñ amel defteri qapalmay. Kimler onlar? Onlardan birisi, artından salih balanı qaldırğan. Meselâ, bir ana-baba bir balanı din üzerine ögrettiler ve vefat ettiler, artınlarından salih bala qala. Salih bala ne qadar amel işlese, güzel amel işlese, olarnıñ defteri de qapalmay, devam ete yazılmağa. Ekincisi ne edi? Sadaqa, sadaqayı cariye. Yani, bir adam ölmeden evvel bir mesele cami qurdı, vefat etti. İnsanlar kelip bu camide Allahu Tealâğa secde ete, dualar ete, Quran oquy. Ne qadar mında cemaat kelip bu camini qullana, faydalana, o qadar devam ete o adam sevap almağa, qabirde olsa bile. Üçüncisi, ilim, bir ilim ögrenip, bir ilim ögrenip, Başqalarına ögretip, bir artından bir ilim ögrenip, bir ilim açıp vefat etti ve adam o ögrengen ilimlerden o adamlar, o, meselâ, kitap yazdı adam, alimi, alim bir kitap yazdı, vefat etti. O adamlar bu kitaplardan faydalana, ilim ögrene, amma o adamğa sevap yazılmağa devam ete. Yani aytacağım ne? Bala içün ayttım, e? Balalarımıznı ögretmek bizim boynumıznıñ borcudır. Balalarımızğa namaz, oraza, bilmeyim, diger ibadetler, bütün İslâm dinimizniñ edep, terbiye ögretmek bizim boynumıznıñ borcudır. Bunıñ qarşılığını Allahu Taalânıñ qarşısında cevabını berecemiz biz. Men balanıñ kelecegini tüşünem, men balanıñ kelecegini tüşünem aytqan adam onı dinini ögretecek. Adam dinini ögrendimi, Allahu Taalâ, Allahu Taalânıñ izninen bütün kelecek yaşayışı da inşallah, inşallah yahşı olur. Nasıl? Farz, elbette, din, dinni bir adam ilim ögrense, başqalarına ögrengen ilimini başqalarına ögretmek farzdır. Bir, meselâ, hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı, Talebul ilmi farizatun alâ kulli ve muslimin, muslimin ve muslimetin. Talebul ilmi farizatun alâ kulli muslimin ve muslimetin. İlim ögrenmek her musulman erkek ve her musulman qadınğa üzerine farzdır. Yani biz ilim ögrenmege bizde farz oldı şimdi, doğrumı? Şimdi ilim ögretmek de farzdır. Ögrengen şeyini başqalarına ögretmek de farzdır. Ya balalar birinci kimge ögrete? Balalarımızğa, anamızğa, babamızğa, qomşularğa, mına bilen devam, devam. Başta özümizden başlaycamız. Onıñ içün daa bir kere keçken sefer, soñ kere cuma namazğa kelgende vaazımızda sizge bir ilân etkendim, daa bir kere aytmaq isteyim. Bizim medresemizde bala qabul etmege devam etemiz talebelik içün. Quran-ı Kerim ögrenmesi, arap tilini ögrenmesi, Quran-ı Kerimni oqup añlamağa ögrenmesi arap tilinden. Soñ sünnetini ögrenmege, Peyğamberimizniñ hayatını ögrenmege, İslâm tarihini ögrenmege balalarnı oqumağa davet etemiz. Balalarnı bekleymiz. Onıñ içün em de belki de dersiz, ya ocam, ya balam mektepke, mektebini bitirmek istey. Mektep de bar. Ortaokul mektebi de bar. Neyse, matematika, algebra böyle şeyler de episi bar. Mektep de bar. Onıñ içün balalarımıznı ögretmek bizim boynumıznıñ borcudır. Böyle. Onıñ içün biz bu işimizniñ, bu bala meseleni daa çoq ciddiy tüşünmek kerekmiz. Çünki aytqan kibi, bu bizim borcumızdır. Peyğamberimiz hadis-i şerifte daa buyura, O, cuma künü, Amin. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salâtil kâime. Âti seyyidina Muhammedenil vesilete vel fazilete ve dereceter refi'a ve ba'athu makamen mahmudenillezî ve'adde inneke lâ tuhliful mi'ad. Salâtu sünne. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli Muhammed.